Son rêve fastueux, seul, lui donnait des fêtes. Il avait son orgueil intime pour Rémi. Grave, pour dérider un peu son front blêmi, elle regardait ses fleurs et caressait ses bêtes. Soumis à ses grands yeux étranges de prophète, de beaux désirs pareils à des tigres parmi, les jungles de ses sens s'étiraient à demi. Il vivait seul avec son âme pour conquête. Dans le palais silencieux qu'était son cœur, des femmes que gardait secrètes son humeur languissaient comme des sultanes près des urnes. Lui, pâle par les soirs délirants de jasmin, s'agenouillait, des larmes chaudes sur les mains, et parfois, sereinement, aux terrasses nocturnes, la mort venait baiser ses lèvres taciturnes.